Minister di Finansa a informa Staten e siman aki riba e trayecto pa reforma di administracion financiero pa logra un mihor administracion presupuestario. Esaki ta uno di e cuater sugerencianan di CFT den un carta di inicio di april. E Colegio di Supervision ta sigui sugeri algun paso cu no necesariamente gobierno por cumpli cune, por ehempel, un asina yama solidariteitsbelasting. Pero con e ora lo logra un presupuesto balansa den e proximo añanan? Minister di Finansa e siman aki a splica Staten e posicion di gobierno. Minister di Finansa tabata den Staten e siman aki pa splica e pensamento di gobierno riba cuater recomendacion di e Colegio di Supervision Financiero. CFT ta insistí pa bini un diskushon amplio riba e temanan aki despues di presentá e konsehonan na final di 2014, manera Staten sa. CFT a konsiderá e kuater puntonan aki komo e fundeshi pa un presupuesto 2015 ku ta realístiko. Minister Bermudez a splika Staten i CFT ku no por kumpli ku tur e sugerensianan. Nan ta konsehá nos pa evaluá, konsiderá introdukshon di un solidariteitsheffing i mester dilanti ku wetando e reforma fiskal ku mi ta bezig kuné, pero tambe e rekursonan limitá legislativo ta difísil pa riba término korto asina nos bai konsiderá e introdukshon di un solidariteitsheffing. E rekomendashon number dos ta kaminda ku nan ta konsehá nos pa eliminá e faktornan ku ta kousa e oumento outomátiko den e gastunan di personal. Muy partikular esei ta toka e periodiknan anual ku e empleadonan di gobièrnu ta haña. Minister di Finansa a indiká ku Departamento di Rekurso Humano di gobièrnu ta trahando riba un maneho pa kambia e outomatismo riba e oumentonan periodik i pa mara esaki na prestashon i efisiensia di e empleado públiko. E di tres rekomendashon ku nan a bole trese bou nos atenshon ta e 24 desishonnan ku a wòrdu tumá 25 di ougùstùs aña pasá dor di Konseho di Minister ku ta forma e base pa e maneho pa yega na un presupuesto balansá 2017-18, manera ku e kolegio tambe a konsehá aña pasá despues ku nan a haña e petishon a base di instrukshon di parti di señor gobernador. I e desishonnan ei un parti grandi di nan kaba ta den ehekushon òf asta a wòrdu ehekutá kaba. Deseonan ku a ehekutá kaba ta entre otro reforma di e fondo di penshun di aov. Ademas di e atenshon pa e areglo di penshun aki, tin otro reformanan ku ainda mester ehekutá. Muy en partikular e último ei nan a pidi pa konkretisá mas e e kon e traye e trayektoria lo ta bai ta, e ki ora nan ta bini ehekushon, kon nan ta bai bini ehekushon i ki ki ta e status di nan awor aki pa loke ta trata nan nan bai dus den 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 na vigor. Algun di nan, mi a splika ayera tambe, no tin efekto den e aña aki, pero ta e desishonnan ku mester bai na vigor 2016 òf asta 2017. Den tratamentu di presupuesto públiko 2015 próksimamente lo amplia riba e aspekto aki. Nos ta kòrda ku e Kolegio di Supervishon Finansiero a hasi kuater rekomendashon. Pasonan pa mehorá e maneho administrativo di nos finansasnan, esei ta algu tambe ku nos ta trahando riba djele. Naturalmente mi no por hasiel di un dia pa otro. E ta rekerí hopi rekurso humano, e ta rekerí tambe invershonnan den programatura, etcetera. Pero en todo kaso ta asina ku nos ta den e proseso pa en bèrdat yega na un mehorashon, na un upgrading di e administrashon finansiero aki. Esei mi a splika tambe den un karta ku resientemente mi a manda Parlamento kaminda ku mi a duna un un impreshon kiko di trayekto ku nos tin premirá pa kana den den e tempu benidero. Un di asuntunan ku Minister di Finansa ta insistí riba dje pa yega na un mihó atministrashon finansiero, pero ainda no tin sufisiente rekurso pa mehorá e aspekto aki. Esei ta nesesario tambe pasobra un di e kosnan ku ègt nos ta falta tur dia ta e sistema, nos tin un dashboard kaminda ku bo ta haña regularmente, por ehèmpel semanalmente bo ta haña bo datosnan ku ta duna bo indikashon kon bo ehekushon di bo presupuesto ta bayendo. I bo mester tin esei pa bo por manehá bo ehekushon di bo presupuesto mas mas efektivo. Si kada bes bo ta haña bo bo raportahenan despues di un, dos, tres luna pa motibu ku nos no tin e sistema, nos no tin e rekursonan pa. pa prosesá eseinan mas mas lihé, bo ta keda yora e bèrdat ku un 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 inefektividat den bo maneho pa loke ta trata e ehekushon di bo di bo presupuesto. Giovanni Muller, Noticia Buenochi.